מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת יבמות דף ט' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ח' עמוד ב' די לעצטע דריי שורות, אבער מ'טאר נעמען די גמרא מיט א קורצע הקדמה. האבן געלערנט ביז אהער אז א מענטש וויל נעמען די צורה פון א ערווה. אויף דעם האבן מיר געזאגט ס'איז דא א חילוק צו ס'איז במקום מצוה ווייל ער וויל מאכן יבום מיט זי, אדער ניין ער וויל זי סתם אזוי נעמען שלא במקום מצוה. במקום מצוה איז זי אסור, שלא במקום מצוה איז זי מותר. די שאלה איז געווען פון ווי לערן איך דאס? האט מען געהאט א מחלוקת צווישן רבי מיט רבנן. רבי זאגט אונז מ'לערנט עס ארויס ולקחה ויבמה. די תורה זאגט מיר ולקחה. דאס הייסט דו האסט א option נעמען צוויי פרויען, זי קען איך נעמען, זי קען איך נעמען, ולקחה דו נעמסט איינע פון זיי, דעמאלס זאלסטו וויסן, אוודאי זאלסטו גיין מאכן יבום. אבער אין א פאל וואס איינס פון זיין קענסטו נישט נעמען, ווייל זי איז דאך אן ערווה צו דיך, דעמאלס זאלסטו וויסן קענסטו קיינעם נישט נעמען. דאס הייסט די צורה פון א ערווה איז אסור. אפשר דאס אייביג אזוי? אויף דעם זאגט מען די תורה ניין ויבמה, נאר במקום יבום איז דער איסור, שלא במקום מצוה, דעמאלס איז דאס מותר. קומען רבנן און זיי זאגן, די יסוד פון דעם איז ריכטיג, מיר קריגן זיך נישט אויף די הלכה. נאר וואס, די שאלה איז פון ווי לערן איך עס, איך בין נישט מסכים צו רבי אונז האבן א צווייטע לימוד. די תורה זאגט מיר לצרור. ס'איז דא א צרה וואס זי איז אסור. וועלכע סארט צרה איז אסור? די צרה ביי עליה. עליה מיינט מען דאך א היקש צו יבום, דאס הייסט דווקא במקום יבום איז די צרה אסור, שלא במקום יבום, דעמאלס איז זי מותר. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט, לפי רבי, ורבי, האי עליה מאי עביד ליה? דו גייסט דאך נישט נוצן דעם עליה. און אויב אזוי וויל איך דיר פרעגן וואס מאכסטו מיט דעם באקאנטן עליה? וואס לערנסטו פון דעם? בשלמא רבנן זאגן, אה, דער עליה קומט צו באגרעניצן דעם לצרור. נאר לפי דיך רבי וואס דו דארפסט נישט צוקומען דערצו, וואס מאכסטו מיטן ווארט עליה? און אויף דעם ענטפערט ער, מיבעי ליה לכדתניא, זאלסטו וויסן איך דארף עס האבן פאר א צווייטע נושא אינגאנצן. און לאמיר א מינוט אדורכנעמען דעם נושא. יעדער איינער ווייסט ס'איז דא אזא מושג ווי א קרבן חטאת. א מענטש האט עובר געווען אויף אן עבירה, דארף ער מקריב זיין א קרבן חטאת. יעצט ווען איז ער מקריב א קרבן חטאת? נאר ווען ס'איז געווען בשוגג. ער געטון א זאך בשוגג, דארפסטו ברענגען א חטאת. וועלכע סארט בהמה? אה דאס ווענדט זיך שוין. אז דו ביסט א יחיד, איין סארט קרבן. ביסט א מלך, א אנדערע סארט קרבן. א כהן גדול, נאך א אנדערע סארט קרבן. אפשר ציבור, די גאנצע עולם האט פאלש געמאכט, א אנדערע סארט קרבן. געדינט עבודה זרה, נאך א סארט קרבן. גאנצע ציבור האט געדינט עבודה זרה, אנדערע סארט קרבן. היי די תורה זאגט מיר זייער specific, די סארט בהמה זאלסטו גיין נוצן. די איינציגע זאך וואס פעלט, די תורה זאגט מיר נישט אויף וועלכע סארט עבירה ברענגט מען א קרבן חטאת. ווען איך זאג דיך דארפסט ברענגען א קרבן חטאת, האסט געמאכט אן עבירה בשוגג, מיינט עס לכאורה יעדע סארט עבירה וואס דו האסט נאר געטון, קרבן חטאת, געווען בשוגג, חטאת. און אויף דעם זאגט ער ניין דאס איז נישט אמת. די חטאת ברענג איך נאר אין א פאל וואס אויב ס'איז געווען במזיד וואלסטו געווען חייב כרת, דעמאלס אז דו האסט עס געמאכט בשוגג, אה יעצט ביסטו חייב א חטאת. אויב אבער במזיד איז נישט דא קיין כרת אויף די עבירה, זאלסטו וויסן נישט דא קיין קרבן חטאת אויכעט נישט. און דאס וויל איך וויסן, פון ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם קומט מיר יעצט די עליה, און די עליה העלפט מיר אויף דעם point. אויף וועלכע סארט עבירות ברענג איך א קרבן חטאת? נאר אויף א עבירה וואס במזיד איז דא כרת, דעמאלטס בשוגג גיי איך ברענגען א קרבן חטאת. און זאגט רבי, אויף דעם דארף איך האבן דאס ווארט עליה. איז לאמיר דאס זען יעצט אינעווייניג. זאגט ער אזוי, לכדתניא, אזוי אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. די ברייתא זאגט אונז, אין חייבין בית דין אלא על דבר שזדונו כרת ושגגתו חטאת. בית דין האט עפעס פאלש גע'פסק'נט, די גאנצע ציבור האט געמאכט טאקע אזוי, ס'איז געווען בשוגג, דארף מען זיי ברענגען א פר, א פר עלם דבר. יעצט וועלכע סארט עבירה האבן בית דין פאלש גע'פסק'נט? זאגט די ברייתא זאלסטו וויסן, נאר ביי א עבירה וואס במזיד וואלט מען באקומען כרת, יעצט וואס איז געווען בשוגג דארף איך ברענגען א פר. וכן המשיח, אזוי אויך דער כהן גדול, ער דארף ברענגען א פר, פאר וועלכע סארט עבירה רעדט מען? אן עבירה וואס במזיד וואלט ער ווען באקומען כרת, יעצט וואס איז געווען בשוגג דארף ער גיין מקריב זיין א פר. אזוי אויך ולא בעבודת כוכבים, די קרבן וואס מען דארף ברענגען פאר עבודת כוכבים, דאס הייסט א פר לעולה עשאוי לחטאת, בית דין האט עפעס פאלש גע'פסק'נט, אויף דעם זאגט די ברייתא ווייטער, אלא על דבר שחייבין על זדונו כרת, דעמאלס ושגגתו חטאת. אויב בית דין האט גע'פסק'נט עפעס פאר עבודה זרה, וואלט איך עס געמאכט במזיד וואלט איך ווען באקומען כרת, יעצט היות ס'איז געווען בשוגג, זאלסטו וויסן דארף מען גיין ברענגען א קרבן. און דאס איז די קרבן פון עבודת כוכבים, וואס מ'וועט שפעטער רעדן פון דעם וואס שטייט אין פרשת שלח. עסטו פרעגן איין מינוט, ביי עבודה זרה איז דא א חילוק, אזא עבודה זרה, אזא עבודה זרה? און אויף דעם זאגט רש"י יא, ס'איז דא א חילוק. כגון זביח וכותא וניסוך והשתחוואה, דאס איז אלעס במזיד וואלט עס געווען בכרת, איז האט מען דאס געטון על פי די פסק פון בית דין, דאס הייסט די ציבור האט עס געטון יעצט בשוגג, דארף מען מקריב זיין א קרבן, ווייל במזיד וואלט ווען געווען כרת. אבער אין א פאל וואס במזיד איז נישט דא קיין כרת, ווי רש"י זאגט אונז, ווי למשל, מחבק, מנשק, אויף דעם איז נישט דא קיין כרת, אויב אזוי זאלסטו וויסן איז אויך נישט דא קיין קרבן אויף דעם, ווייל אויף דעם איז נישט דא קיין כרת איז נישט דא קיין קרבן ווען ס'איז געווען בשוגג. ותנן, אונז האבן אויך געלערנט אין א משנה, די משנה זאגט אונז, כל מצוה שבתורה שחייבים על זדונו כרת ועל שגגתו חטאת. יעדעס מאל ווען די תורה פארלאנגט פון איינעם, זאלסטו גיין מקריב זיין א קרבן חטאת, איז דאס אויף אן עבירה וואס במזיד באקומט די כרת, וויבאלד דו ביסט געווען בשוגג, עסטו גיין ברענגען א קרבן חטאת. און לאמיר דא אויפציילן די פארשידענע סארטן קרבנות. יחיד מביא כשבה. א יחיד ברענגט א female, א כשבה, דאס איז א lamb, אדער שעירה, דאס איז א goat, אלעס females. נשיא, דער מלך מביא שעיר, ער גייט ברענגען א male goat. משיח, די כהן גדול, ובית דין, מביאים פר, זיי ברענגען א פר. בעבודת כוכבים, ווען מען רעדט פון עבודה זרה, איז יחיד, נשיא און משיח, דא מאכט מען נישט קיין חילוק וואס דיין position איז אין כלל ישראל, זאלסט וויסן דו ביסט א פריוואטע מענטש, דו ביסט די מלך, ביסט די כהן גדול, האסט געדינט עבודה זרה, יעדער איינער גייט צו די זעלבע level. און פאר דעם אלע מביאין שעירה, יעדער ברענגט א שעירה. ציבור, אויב די ציבור געדינט עבודה זרה, מביאים פר ושעיר, דארף איך ברענגען צוויי בהמות, א פר מיט א שעיר, פר לעולה ושעיר לחטאת. און אויף דעם פרעגט די גמרא יעצט אונזערע קשיא, מנא הני מילי. דו געסט מיר דא א גאנצע ליסט יעדער פונקטליך וועלכע סארט בהמה דארף מקריב זיין. פארוואס ווייל דו האסט געטון עבירה בשוגג? וועלכע סארט עבירה? א עבירה וואס במזיד וואלטסטו ווען באקומען אויף דעם כרת. און דו זאגסט מיר יעצט וועלכע בהמה איך דארף מקריב זיין. אבער איין מינוט, כ'וויל פארשטיין ערשט די כלל וואס דו געסט מיך. דו זאגסט מיר די כלל איז נאר ווען במזיד וואלט איך באקומען כרת. מנא הני מילי, זאג מיר איין מינוט פון ווי ווייסטו דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, דתנן, תנו רבנן, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא. אין פסוק שטייט, ונודע החטאת אשר חטאו עליה. די תורה זאגט אונז ביי פר העלם דבר, דאס ווארט עליה, קומט רבי, רבי אומר, נאמר כאן עליה, ונאמר להלן עליה. מה להלן דבר שחייבים על זדונו כרת, ועל שגגתו חטאת, אף כאן דבר שחייבים על זדונו כרת ועל שגגתו חטאת. זאגט רבי, קוק אהער, די תורה זאגט אונז ביי פר העלם דבר דאס ווארט עליה. דו האסט שוין מאל געהערט דאס ווארט עליה ערגעץ אנדערשט? וואו האסטו עס געהערט? ביי אחות אשה. און פאר דעם זאגט דיר די תורה מדמה די צוויי זאכן, עליה עליה. זאגט מיר די תורה, זאלסטו וויסן דא ביי די פר העלם דבר לייג איך אריין דאס ווארט עליה, ווייל איך וויל דיך אויסלערנען אויף וועלכע סארט עבירה דארפסטו גיין מקריב זיין א פר. נאר אויב ס'איז ענליך צו די עליה פון דארטן. אזוי ווי די עליה ביי אחות אשה רעדט זיך פון א עבירה וואס דו האסט געטון ווען במזיד גייסטו באקומען כרת. אזוי אויך דא וועלסטו ברענגען א פר נאר פאר אן עבירה וואס במזיד איז דא כרת, אז דו האסט עס יעצט געמאכט בשוגג, דעמאלס זאלסטו וויסן דארפסטו גיין מקריב זיין א פר. און פאר דעם ווייס איך יעצט מיין ערשטע חטאת, די פר העלם דבר, איך דארף ברענגען א פר העלם דבר פאר אן עבירה בשוגג, וועלכע סארט עבירה? די זעלבע סארט עבירה ווי עליה, נאר ווען ס'איז ענליך צו דארטן אז ס'איז דא אויף דעם כרת ווען דו ביסט במזיד, דא אויכעט נאר ווען ס'איז דא א כרת, דעמאלס בשוגג גייסטו גיין מקריב זיין דיין פר. נאר אויף דעם זאגט די גמרא פיין האסט מיר געהאלפן מיט איינס, אשכחן ציבור, לאמיר גיין צום נעקסטן, משיח מנלן, ווי ווייס איך די כהן גדול, ער דארף אויך ברענגען א פר. אויך א חטאת ווען ס'איז געווען בשוגג, וועלכע סארט עבירה, וועסטו זאגן די זעלבע זאך, נאר ווען ביי מיר איז דא כרת, מנלן ווי ווייס איך דאס? אויף דעם זאגט ער דכתיב במשיח לאשמת העם, הרי משיח כציבור. די תורה זאגט מיר ביי פר כהן משיח, זאגט מיר די תורה דאס ווארט לאשמת העם, דאס הייסט זיין עבירה איז אזוי ווי די אשמה פון די עם. אזוי ווי ביי די פאלק, אויף וועלכע סארט עבירה ברענגט מען א קרבן, נאר ווען במזיד איז דא כרת, אזוי אויך די כהן גדול, אויף די סארט עבירות וואס במזיד איז דא כרת, אויף אזא סארט עבירה, דעמאלס גייט מען ברענגען א פר די כהן גדול. פרעגט גמרא ווייטער, okay, האסט מיר יעצט געהאלפן מיט צוויי, יחיד ונשיא, ווי ווייס איך די יחיד? א פריוואטע מענטש דארף ברענגען א קרבן חטאת, ווי ווייס איך אויף וועלכע סארט עבירה? די נשיא, די מלך, ער האט געטון אן עבירה, ער דארף ברענגען א קרבן חטאת, ווי ווייס איך אויף וועלכע סארט עבירה? און אויף דעם זאגט ער עשיה עשיה מצוות עשיה מצוות מצוות. דאס ווארט מצוות טרעפט מען סיי ביי נשיא, מען טרעפט עס סיי ביי יחיד. ווי נאך טרעף איך דאס ווארט מצוות? דאס איז ביי די פר העלם דבר וואס דארטן ווייסט מען שוין אויף וועלכע סארט עבירות דארף מען ברענגען דעם חטאת. און פאר דעם זאגט ער עשיה מצוות מצוות. אזוי ווי די פר העלם דבר שטייט דאס ווארט מצוות, און איך פארשטיי דארט מען רעדט פון אן עבירה וואס במזיד איז דא כרת, אזוי אויך די נשיא, אזוי אויך די יחיד, אויף די סארטן עבירות וואס במזיד איז דא כרת, דעמאלס זאלסטו וויסן דארפסטו גיין ברענגען א קרבן חטאת. האט מען דאך געלערנט אויבן די ברייתא אויכעט, ולא בעבודת כוכבים, ביי עבודת כוכבים אויכעט ווען ברענג איך א קרבן, דאס איז נאר אלא על דבר שחייבים על זדונו כרת, ועל שגגתו חטאת. פיין, איז דא נאך א סארט קרבן. וועלכע סארט קרבן? די עבודת כוכבים. און דארט האט מען באמת צוויי categories. ס'איז דא די יחיד וואס ער האט געטון אן עבירה, ער האט געדינט עבודה זרה. ס'איז דא א גאנצע ציבור וואס האט געדינט עבודה זרה. בית דין האט געזאגט מען קען. און אויף דעם זאגט די גמרא, ווי ווייס איך ביי די צוויי סארטן? די תורה זאגט מיר וועלכע סארט בהמה איך דארף מקריב זיין, אבער וועלכע עבירה שטייט נישט. ווי ווייס איך דארטן רעדט מען אויך פון אן עבירה וואס במזיד איז דא כרת? און אויף דעם זאגט ער אזוי. ציבור, חטאת ציבור בעבודת כוכבים, ווי ווייס איך די ציבור ווען זיי האבן געדינט עבודה זרה, ווי ווייס איך ביי זיי וועלכע קרבן, אויף וועלכע עבירה זיי דארפן מקריב זיין דעם קרבן? אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, יליף מעיני מעיני. ביי די עבודה זרה פונעם ציבור שטייט דארט דאס ווארט מעיני, ביי די פר העלם דבר וואס דארטן ווייס איך שוין אויף וועלכע סארט עבירה שטייט אויך דאס ווארט מעיני, לייג איך דאס צוזאמען, אזוי ווי ביי די פר העלם דבר, זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן דארפסט ברענגען א חטאת, אויף וועלכע סארט עבירה האט מען שוין געזאגט, נאר אויף עבירה וואס במזיד איז דא כרת, לערן איך עס יעצט פון דארטן אריבער צו עבודת כוכבים פונעם ציבור, עיני עיני, אזוי אויך ווען דארף די ציבור ברענגען דעם קרבן חטאת, ווען מען געדינט עבודה זרה, נאר אויף אזא סארט עבודה זרה וואס במזיד איז דא כרת, יעצט בשוגג זאלסטו וויסן, דעמאלס דארפסטו גיין מקריב זיין דעם חטאת. יעצט לאמיר גיין צום לעצטן עבודת כוכבים קרבן, די לעצטע איז דאך די יחיד, נשיא, משיח. ווילאנג דו ביסט א פריוואטע מענטש האט יעדער איינער די זעלבע category אויף דעם, ווי ווייס איך אויף דעם מען דארף ברענגען א קרבן חטאת, און איך ווייס מען דארף ברענגען דעם קרבן חטאת, נאר אויף וועלכע סארט עבירה, ווי ווייס איך דאס? און אויף דעם זאגט די גמרא, מביאים נפש אחת. לאמיר אריינקוקן א מינוט פרשת שלח. אין פרשת שלח ברענגט די תורה מיט צוויי שטיקלעך. די תורה רעדט ערשט פון א די ציבור וואס האט געדינט עבודה זרה, בית דין האט פאלש גע'פסק'נט, די גאנצע ציבור געדינט עבודה זרה בשוגג, זאגט מיר די תורה וועלכע סארט קרבן דארפסטו מקריב זיין. שפעטער גייט די פסוקים ווייטער אין א נייע שטיקל, די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן א יחיד וואס האט געדינט עבודה זרה, וועלכע קרבן דארף ער מקריב זיין. און אויף דעם זאגט די תורה זאלסטו וויסן, די שטיקל הייבט זיך אן דארטן, ואם נפש אחת. און פאר דעם זאג איך דיר, וואס מיינט ואם נפש אחת? ערשטנס זאגט מיר די תורה, אחד יחיד ואחד נשיא ואחד משיח במשמע. די תורה נעמט אלע סארטן נפשות, אלעס גייט צוזאמען. ס'גייט מיר נישט אן וועלכע position דו האסט אין כלל ישראל, ביסט א פריוואטע איד, צו דו ביסט א קעניג, ביסט דער כהן גדול, עס גייט מיר נישט אן. יעדער איינער ואם נפש אחת, אלע האבן די זעלבע הלכה. און יעצט וועלכע סארט קרבן ברענגט מען? דאס זאגט די תורה אויכעט, דאס האבן מיר שוין געזאגט. נאר אויף וועלכע סארט עבירה? אויף וועלכע סארט עבודה זרה? אה, נאר ווען ס'איז דא כרת, ווי ווייס איך דאס? אויף דעם זאג איך דיר ווייל ו' מוסיף על ענין ראשון. די ואם נפש, ו, זאגט מען קוק איין מינוט, איך וויל דיך עפעס צולייגן, וילמד תחתון מן העליון. די אונטערע שטיקל, וואס מען רעדט דא פון די יחיד וואס האט געדינט עבודה זרה, קוק אויפן העכערע שטיקל, די שטיקל וואס שטייט פאר דיר. אזוי מיר ווייסן דאך די ציבור, ווען זיי דינען עבודה זרה דארפן זיי ברענגען א קרבן, און ווי ווייס איך דאס? אויף דעם האבן מיר שוין דאך געהאט א לימוד anyways. אויב איז אזוי ווי דארט ביי די ציבור וואס זיי דארפן ברענגען א קרבן, איז דאס אויף א סארט עבירה וואס במזיד איז דא כרת, אזוי אויכעט דער יחיד ווען ער דינט עבודה זרה דארף ער אויך ברענגען א קרבן, אויף וועלכע סארט עבירה? אויב במזיד איז דא כרת, זאל ער וויסן דארף ער גיין ברענגען א קרבן. און פאר דעם צוזאמגענומען די גאנצע זאך, הייבט זיך עס אן, ווי ווייס איך בכלל אויף וועלכע סארט עבירה דארף מען ברענגען א קרבן חטאת? האט מען געזאגט פון עליה ווייס איך וועלכע סארט עבירה, ווי רעדט זיך דאס ביי פר העלם דבר, און איינמאל ס'האט זיך פון דארטן קען איך עס אויפבויען פאר אלע סארטן קרבנות, די קרבן חטאת ברענג איך אייביג ווען ס'איז א שוגג, אבער די סארט עבירה וואס במזיד איז דא כרת, דעמאלס בשוגג דארף איך גיין ברענגען א חטאת. און פון ווי ווייס איך דאס? פר העלם דבר. ווי ווייס איך פר העלם דבר? ווייל ס'שטייט דאס ווארט עליה. האסטו מיר געפרעגט לפי רבי, ווי ווייס איך וואס טוט ער מיטן ווארט עליה? תירוץ איז, פאר דעם לימוד, אויפצושטעלן די גאנצע זאך, דארף ער האבן דאס ווארט עליה, און פאר דעם לייגט מיר אריין די תורה דאס ווארט עליה. א צווייטן פלאץ אינגאנצן, נישט גע'חלומ'ט מען רעדט דארט פון קרבנות. יא, איך לייג דיר אריין דארטן א עליה, זאלסט עס קענען צובינדן צו קרבנות, יעצט ווייסטו ביי יעדע קרבן חטאת וועלכע סארט עבירה ווען דו וועסט מוזן גיין ברענגען א קרבן חטאת. פרעגט די גמרא איין מינוט, ורבנן, די גאנצע שטיקל תורה איז דאך אלץ געווען לפי רבי, און האסט מיר מסביר געווען פארוואס ס'דארף האבן דאס ווארט עליה, און האט עס גוט פארענטפערט. נאר ורבנן האי סברא מנא להו, איין מינוט לפי דיך רבנן, ווי ווייסט דו די גאנצע פשעטל? דו נוצט דאך די עליה צו גיין באגרעניצן דעם לצרור, האסט עס נישט איבריג, קען איך נישט לערנען קרבנות, אויב אזוי ווי ווייסטו דעם גאנצן שטיקל תורה? און אויף דעם ענטפערן זיי זאלסטו וויסן, נפקא להו מדמקרי ליה רבי יהושע לבריה. לאמיר נאכאמאל צוריק גיין צו די פרשת שלח וואס מען האט פריער גערעדט, וואס מען רעדט דארט פון דין עבודה זרה. די פסוק זאגט אונז דארטן, תורה אחת יהיה לכם לעושה בשגגה. דארטן רעדט מען, א פריוואטע מענטש האט געטון עבודה זרה, זאגט די תורה וועלכע סארט בהמה דו דארפסט גיין מקריב זיין. און די תורה זאגט מיר זאלסטו וויסן תורה אחת. נישט נאר אויף דעם דא, אלע מענטשן וואס דינען וואס טוען אן עבירה, דו ביסט א יחיד, תורה אחת, איך קען זיי אלע פארבינדן צוזאמען. יעצט פון וואס רעדט מען דארטן? דארטן שטייט דאך אין פסוק והנפש אשר תעשה ביד רמה, און די פסוק ענדיגט צו דארטן ונכרתה הנפש ההיא מקרב עמה. זאגט מיר די תורה מען רעדט דארטן פון כרת. איז אויב אזוי טענה'ט רבנן אז דו קוקסט ביי יחיד שטייט דארטן וועלכע סארט קרבן איך דארף מקריב זיין. ס'שטייט אויכעט וואס געשעהט ווען דו ביסט א מזיד אז דו באקומסט כרת. ס'שטייט אויכעט תורה אחת. און פאר דעם קען איך אלעס צובינדן צו דעם פאל. און איך זאג דיר זאלסטו וויסן הוקשו כל התורה כולה לעבודת כוכבים. און איך זאג דיר אזוי, עבודת כוכבים שטייט דארטן קלאר מען דארף ברענגען א קרבן חטאת, וועלכע בהמה שטייט אויכעט, וואס דו גייסט באקומען במזיד שטייט אויכעט, סאו גלייך עס צו צו דעם אליינס. און איינמאל איך ווייס דאס און ס'שטייט דאך תורה אחת, גייט דאס אויף יעדע זאך וואס איז ענליך צו דעם. אזוי ווי דא רעדט מען פון א יחיד וואס האט געטון אן עבירה, דער יחיד האט געדינט עבודה זרה, איז אויב אזוי יעדע עבירה פון א יחיד, לערן איך פון דארטן. און איך זאג דיר זאלסטו וויסן הוקשו כל התורה כולה על עבודת כוכבים. מה עבודת כוכבים דבר שחייבים על זדונו כרת, ועל שגגתו חטאת און בשוגג וועסטו מוזן ברענגען א חטאת, אף כל דבר שחייבים על זדונו כרת, ועל שגגתו חטאת. אזוי אויך יעדע פריוואטע קרבן, צו ס'איז א יחיד, צו דו ביסט א כהן גדול, צו דו ביסט א נשיא, ס'גייט נישט אן ווי דו פאלסט אריין, דו ביסט תורה אחת, יעדע יחיד פאלט אריין די זעלבע category, זאלסטו וויסן אז ס'איז במזיד די כרת, דעמאלטס בשוגג ביסטו חייב צו גיין ברענגען א קרבן חטאת. זאגט די גמרא איין מינוט, אשכחן יחיד ונשיא משיח. איך האב יעצט מסדר געווען גאנץ אפאר אויף איין מאל, די יחיד האב איך מסדר געווען, כהן גדול האב איך מסדר געווען, נשיא האב איך משיח געווען. בין בעבודת כוכבים, בין בשאר מצוות. סיי ווען ער געדינט עבודה זרה, דאס איז די אונטערשטע פאל דא, סיי ווען געמאכט אנדערע עבירות, אבער ציבור בעבודת כוכבים מנין? די ציבור ווען זיי האבן געדינט עבודה זרה, ווי ווייס איך דארטן? תורה אחת קען איך נישט נוצן פאר דעם, וויבאלד תורה אחת גייט דאך אויף א יחיד, און דא רעדט מען דאך א ציבור וואס האט געדינט עבודה זרה. און אויף דעם זאגט ער אמר קרא ואם נפש, אויף דעם לערנט ער דאס ו' פון ואם נפש, און פאר דעם זאגט ער מיר זאלסטו וויסן, וילמד עליון מתחתון, יעצט זאג איך דיר פארקערט, די ואם זאגט זאלסטו וויסן, די עליון קוק אראפ אויף אונטן, אזוי ווי דער יחיד, ער ברענגט א קרבן חטאת, אויף וועלכע סארט עבירה וואס במזיד איז דא כרת, אה דער ציבור אויך איז די זעלבע זאך, אויף וועלכע סארט עבירה ברענגסטו א קרבן חטאת? אויף אן עבירה וואס במזיד איז דא כרת, דעמאלס זאלסטו וויסן, אויף דעם איז געזאגט געווארן די גאנצע פרשה אויב דער ציבור האט עובר געווען, וועלכע סארט קרבן מען דארף עס מקריב זיין. אלא ציבור בשאר מצוות מנלן. פיין, דו האסט מיר יעצט מגלה געווען וואס די ציבור דארף טון ווען מען דינט עבודה זרה, דאס איז זייער קלאר, אבער וואס איז ביי דעם פאל וואס פעלט מיר נאך, ווען די ציבור האט געטון סתם עפעס אן עבירה על פי פסק פון בית דין? אויף דעם זאגט גמרא יליף מעיניה עיניה, אויף דעם זאלסטו וויסן, איך לערן ארויס פון די עבודה זרה פונעם ציבור, לערן איך עס ארויס צו פר העלם דבר. וויבאלד ביי ביידע שטייט דאך דאס ווארט עיניה, און איך ווייס ביי ציבור ווען זיי האבן געדינט עבודה זרה, וואס איך לערן עס פון די יחיד, אבער דארטן ווייס איך שוין אז אויף וועלכע סארט עבירה ברענג איך א קרבן חטאת, ווען במזיד איז דא כרת, לערן איך מעיניה עיניה זאלסטו וויסן דאס גייט אויך אויף פר העלם דבר, די זעלבע עבירה ווען ס'איז במזיד איז דא כרת, דעמאלס בשוגג דארף די ציבור ברענגען א קרבן חטאת. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, האב איך דיר דא ווייטער מגלה געווען אנע נוצן דאס ווארט עליה, האב איך דיר אויס אויסגעלערנט דעם זעלבן זאך, ווען דארף מקריב זיין א קרבן חטאת, ווען איז עובר בשוגג? וועלכע סארט עבירה? אן עבירה וואס במזיד איז דא כרת. דא פרעגט די גמרא ורבי האי תורה אחת מאי עביד ליה? לכאורה רבנן האבן א זייער שיינע לימוד, און די גאנצע זאך האט זיך אויפגעהויבן, האט זיך אנגעהויבן צו בויען ווייל איך האב גענוצט די תורה אחת, איך פארגלייך אלע סארט עבירות פון א יחיד. אבער איין מינוט, דו האסט דאך די פסוק עליה, האסטו שוין געהאט די גאנצע דרשה, וואס מאכסטו מיטן ווארט תורה אחת? און אויף דעם זאגט ער מיבעי ליה לכדתניא, זאגט ער איך דארף עס האבן פאר א צווייטע זאך אינגאנצן, זאגט ער אזוי, לפי שמצינו שחלק הכתוב בין יחידים למרובים. ס'דא אזא מושג וואס הייסט א עיר הנידחת. דאס מיינט צו זאגן איך האב א גאנצע שטאט וואס זיי האבן געדינט עבודה זרה. יעצט, א נארמאלער מענטש וואס דינט עבודה זרה באקומט איין סארט שטראף, דער ציבור, דער שטאט האט געדינט עבודה זרה באקומט א אנדערע שטראף. ווי די גמרא זאגט עס יעצט. לפי שמצינו שחלק הכתוב בין יחידים למרובים. מען זעט די תורה האט מחלק געווען אין די שטראף צו דו ביסט א יחיד, צו דו ביסט א גאנצע שטאט וואס האט געדינט עבודה זרה. פארוואס? ווייל יחידים בסקילה, יחידים באקומט די העכסטע שטראף, דאס איז סקילה, אבער לפיכך ממונם פלט. מה שאין כן דעם מענטשנ'ס געלט, דאס ווערט געספערט, די משפחה קען ווייטער האבן הנאה פונעם געלט. מה שאין כן מרובים, ווען די גאנצע ציבור, נישט גאנצע כלל ישראל, די גאנצע שטאט האט געדינט עבודה זרה, זייער שטראף איז בסייף, מען דארף זיי הרג'ן מיט א שווערד, אבער לפיכך ממונן אבד, זייער שטראף אליינס איז אביסל שוואכער, ס'איז נאר בסייף, פאר דעם איז זייער געלט דארף מען אויך פטור ווערן דערפון, מען דארף אלעס מיט פארברענען. און אויב אזוי, אז איך זעה דא די צוויי חילוקים אין שטראפן, איינער באקומט סקילה, איינער באקומט א שוואכערע שטראף, סייף, אויב אזוי וואלט איך יעצט געהאט א הוה אמינא יכול נחלו בקרבנותיהן, וואלט איך יעצט געמיינט, ווייסט וואס ביז יעצט האבן מיר גערעדט די תורה זאגט אונז וועלכע קרבן איך דארף ברענגען פאר עבודה זרה, פיין, אבער קען זיין אז דאס איז נאר א יחיד, נאר גאנץ כלל ישראל צוזאמען מיט דעם האסטו מיר גערעדט, אבער ווען איך האב א גאנצע שטאט וואס האט געדינט עבודה זרה, אפשר היות זייערע סארט שטראף איז נישט אזוי ווי די יחיד, אפשר וואלט איך דא געהאט א צד צו זאגן זייער קרבן איז אויכעט אנדערשט. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, זאגט רבי קום און לערן די תורה, תלמוד לומר זאגט מיר די תורה תורה אחת יהיה לכם, זאלסטו וויסן ווען ס'קומט צו די סארט קרבן, תורה אחת יהיה לכם, דאס איז נישט קיין ציבור, ס'איז איין שטאט, דאס איז נישט כלל ישראל, דאס איז נישט רוב כלל ישראל, דאס איז פשוט א קליינע שטאט, א קליינע שטאט ווערט גערעכנט ווי א יחיד, הגם ווען ס'קומט צו זייער שטראף איז אביסל אנדערש ווייל ס'איז בסייף און די יחיד וואלט געהאט באמת א צווייטע א אנדערע שטראף, דאס ביסטו גערעכט, אבער היות למעשה זיי ווערן נישט אנגערופן קיין ציבור, דאס איז נישט כלל ישראל, זאלסט וויסן לגבי קרבן איז דאס תורה אחת, ווען זיי זענען געווען בשוגג מאכן זיי די זעלבע קרבן ווי א יחיד, און פאר דעם זאגט דער רבי, איך דארף האבן דאס ווארט תורה אחת, כ'וואלט ווען געמיינט זיי דארפן מקריב זיין א אנדערע סארט קרבן, און אויף דעם זאגט תורה אחת ניין זאלסטו וויסן, די זעלבע סארט animal, די זעלבע סארט בהמה. אויף דעם פרעגט די גמרא, מתקיף לה רב חלקיה בר גרוניא, איין מינוט, דו זאגסט מיר אזוי, דו האסט א הוה אמינא צו זאגן, עיר הנידחת ברענגט א אנדערע סארט animal. איין מינוט, טעמא דכתב רחמנא תורה אחת יהיה לכם, און ווי ווייסטו דאס ווייל די תורה שרייבט מיט דאס ווארט תורה אחת יהיה לכם. הא לאו הכי, ווען נישט פאר דעם הוה אמינא נחלק, וואלסטו געמיינט okay, ס'איז א שטאט, זייער שטראף איז אביסל אנדערש, ס'איז בסייף, אה, איז האבן זיי אויך א אנדערע animal, ווייסטו וואס, לאמיר דא מאכן דעם חשבון. מאי לייתי? ווייסט וואס? דו געב מיך א idea, וועלכע סארט בהמה זאלן זיי גיין מקריב זיין? איז די גמרא האט שוין קלאר פארשטאנען, מען קען נישט ברענגען א animal וואס ווערט קיינמאל נישט דערמאנט ביי א חטאת. דאס הייסט, ווען איך וויל זיי געבן עפעס א אנדערע סארט animal, עפעס א אנדערע סארט בהמה וואס זיי דארפן מקריב זיין, ווייל דו זעסט דאך זייער שטראף איז אביסל אנדערשט, מוז דאס אבער נאר זיין פון די ליסט וואס שטייט אונטער חטאות. יעדע סארט animal, יעדע סארט בהמה וואס ווערט גענוצט פאר חטאת, קען איך נוצן פאר זיי אויך. און פאר דעם טענה'ט ער, ווייסט וואס, האסט א הוה אמינא די עיר הנידחת ברענגט א אנדערע סארט קרבן. ווייסט וואס, געב מיר די ליסט, לאמיר זען וועלכע סארט בהמה וואלסטו עס געוואלט מאכן. הייסט לאמיר אדורך גיין צוזאמען. זאגט ער אזוי, ליתי פר, אפשר א עיר הנידחת זאל גיין מקריב זיין א פר. אויף דעם זאגט דאס קען נישט זיין, ווייל ציבור בשאר מצוות הוא דמייתי. ס'איז שוין דא איינער וואס ברענגט א פר. ווער דאס? די ציבור, ווען זיי זאלן עובר זיין סתם אן עבירה. נאר אויב אזוי קען נישט זיין אז די עיר הנידחת גייט אויך ברענגן, ווייל זיי דארפן דאך עפעס זיין unique, אז מיט א פר זענען זיי נישט unique. כשבה, יחיד בשאר מצוות הוא דמייתי, דער יחיד בשאר מצוות, ער ברענגט אויך א כשבה, so דאס קען נישט זיין פאר די הנידחת. אה, שעיר, דאס אויך נישט, נשיא בשאר מצוות הוא דמייתי, ווייטער זיי זענען נישט unique, דער נשיא ברענגט שוין אזא סארט בהמה. פר לעולה ושעיר לחטאת, קענסטו אויך נישט מאכן, ווייל ציבור עבודת כוכבים הוא דמייתי. ואלא מאי שעירה, וואס איז געבליבן א שעירה? אבער דאס איז ווייטער יחיד נמי היינו קרבנו. און פאר דעם זאגט ער, די רבי וואס מיר קומען זאגן, תורה אחת, לערנט מיך אויס זאלסטו וויסן, ער האט די זעלבע סארט animal, די זעלבע סארט בהמה, ווי די יחיד וואס דינט עבודה זרה. הגם זיין שטראף איז אביסל אנדערשט, אבער לגבי קרבן ווען ס'איז בשוגג, ברענגט ער די זעלבע זאך ווי א יחיד. און אויף דעם טענה'ט ער איין מינוט, פאר דעם דארפסטו האבן תורה אחת? איך דארף דאס נישט האבן, איך האב נישט קיין שום אנדערע option בכלל וואס אים צו געבן, ווייל יעדע סארט animal איז שוין גענומען ביי אנדערע. און אויב אזוי ווען די תורה וויל מיר עפעס ארויסברענגען, מוזטו האבן א option, אויף דעם זאגט מען תורה אחת, ניין ס'איז נישט אזוי. אבער לכאורה דו האסט נישט אזאנע option. און אויב אזוי וואס דארף איך האבן תורה אחת? און אויף דעם ענטפערט ער זאלסטו וויסן איצטריך, איך דארף יא האבן תורה אחת, ווייל סלקא דעתך אמינא הואיל וציבור בהוראה, מייתי פר לעולה ושעיר לחטאת. כ'וואלט געמיינט און אפשר איז דאס ענליך ווי א ציבור וואס מאכט דא פאלש, און וואס זיי ברענגען דורך א פר לעולה ושעיר לחטאת, איז אויב אזוי אינהו נמי נייתי איפכא, אפשר די הנידחת זאל מאכן פארקערט, א שעיר לעולה און א פר לחטאת. און אויב אזוי אפשר זענען זיי צוגעגליכן צו די ציבור וואס דינט עבודה זרה. אבער איך וואלט געמיינט א אנדערע סארט קרבן, איינמאל עס איז נישט דא קיין אנדערע animal, יא ס'איז יא דא א וועג, ווייל אפשר דארפן זיי ברענגען א שעיר לעולה און א פר לחטאת, פונקט פארקערט ווי ווען די ציבור דינט עבודה זרה, און דאס וואלט איך יא געווען unique. און פארדעם זאג איך דיר זאלסטו וויסן. אה, פאר דעם יעצט ווייס איך, אה, תורה אחת זאגט מיר די תורה ניין, טו דאס נישט. אויב אזוי איז זייער קלאר יעצט. אי נמי צריך, אדער אפשר וואלט טאקע געווען נאך א אנדערע option צו זאגן, ווייסט וואס ס'איז טאקע נישט דא קיין animal, און זיי וואלטן געדארפט ברענגען עפעס א אנדערע סארט, ואין לו תקנה, למעשה האב איך גארנישט פריי, איז פאר דעם פיין זיי האבן נישט קיין כפרה. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן קא משמע לן תורה אחת. זאגט מיר די תורה זאלסטו וויסן, אפילו דו מיינסט די הנידחת זענען אביסל unique, זיי זענען אנדערש ווייל זייער שטראף איז אנדערש, זיי זענען בסייף און נישט בסקילה, זאגט ער זאלסטו וויסן לגבי דעם animal סארט ווען ס'איז געווען בשוגג, ברענגען זיי די זעלבע זאך ווי דער יחיד. זאלסט נישט מיינען מ'דארף אויסדרייען קרבנות דארטן, זאלסט נישט מיינען ס'נישט דא קיין העלפט פאר זיי אז too bad זיי האבן עובר געווען, נישט דא קיין כפרה פאר זיי. ניין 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 זאלסטו וויסן, די שטראף וואס איז unique דאס איז נאר במזיד. אויב זענען זיי געווען בשוגג מ'דארף ברענגען א קרבן חטאת, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, תורה אחת, זיי זענען א יחיד, זיי זענען נישט קיין גאנץ כלל ישראל, ס'איז נישט קיין רוב כלל ישראל, ס'איז נאר איין שטאט, האבן זיי א דין פון א יחיד, און אויף דעם זאגט מען די תורה תורה אחת זאלסטו וויסן, זיי באלאנגען צו די יחיד, די זעלבע קרבן, די זעלבע animal וואס די יחיד ברענגט, ברענגט אויכעט די מענטש, די שטאט, די הנידחת. און פאר דעם זאגט דער רבי זאלסטו וויסן, עליה לפי מיך קומט אויסצולערנען וועלכע סארט עבירה דארף איך טון כדי איך צו זיין מחויב א חטאת. נאר כרת, ווען ס'איז נישט דא קיין כרת דעמאלטס איז אויך נישט דא קיין חטאת. רבנן האבן א צווייטע לימוד דערפאר. איי איז געפרעגט לפי רבי וואס מאכן זיי מיט די לימוד פון רבנן? תירוץ איז וואלט אפשר ווען געמיינט מען דארף ברענגען אנדערע סארט animal, אויף דעם זאג איך אז נישט, און פאר דעם לכאורה פון יעצט איז אלעס מסודר, איך ווייס פארוואס מען דארף האבן די עליה, איך ווייס ווי אזוי אויף וועלכע סארט בהמה אויף וועלכע סארט עבירה דארף מען ברענגען א חטאת, ווי מיר שטייען יעצט איז אלעס זייער קלאר.